kacamata. Kaca peban, naon. Né adané céwék. Céwék. Coba cék. Nggih. Pasti wék. Cék. Yén, yén. Né apa kadén né? Oyongan ibu dah. Cemilan, lingah. Hei, olahraga. Jangan. Mara pasti sun nyorot bangké-bangké anu. Pasti Bapak, oh, minum ya, Pak? Bener. Bang, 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 ya. Oh, né kurenané. Kurenané. Nah, nah. Yang mamitra ya dia. Mamitra ya dia. Ai. Oh, né bén teka ngaba tongkat komando. Ai, bek sajan né, wi. Oh, dua, telu, empat, lima. Ai, enam. Ai. Ai. Masuk YouTube aké né. Ai. Masuk YouTube. I love you, gitu. Apa tuh? I love you. Tunané masaut too, gitu. I love you too. Sing apa? I love YouTube, gitu. I love YouTube. Ayo, ayo, ayo. Kenyek, kenyek. Adi, adi. Nana. Nah, nah. Jangan cica menggagalkan, menggagalkan. Menggagalkan rencana cangé makin GN nih. Takonan, nah. Hai. Hai, céwék. Lembut metu, Nyén ngelah nih. Jan? Ini kan. Oh, ini ngelah tukang nang. Wéh, ngomong lah nih. Wéh, nama nganten tuh. Oh, itu pengantin. Oh. Oh, jangan. Pojok lagi dadu ngalih kurenan nih. Oh, lagi bicara dosa nih. Bisa nang ngedum. Artinya maksudnya ngedum apa? Dum, dum tipis, dum. Man gaji 1 juta, kurang pertama bang 500, kedua bang 500. Man gong tuh? Yén gong, apa sih nak wong ngedum? Hai, céwék. Tes, satu, dua, tiga, tes. Sautin aja. Hai. Pasti bocor ya. Hai. Oh, ngerti ketawa. Kenalan dong, kenalan. Nah, kenalan tadi mah anggutan salaman, nah. Sisi kéngkén, nah. Jelema nih. Ya. Siapa namanya? Gung Ina, aku Ajus. Ajus ya. I just wanna say I love you. Ya, coba, Bang. Kenalan ya? Ajus ngonyol. Siapa namanya? Gung Ina. Kalau aku Willy. Willy apa? Will you marry me? Bahasa di will you marry me, boy? Will you marry me? Terus engkén? Artinya will you marry me berarti you panak bébék tuh. Sing. Marry. Saya sih ngerti bahasa Inggris. Bahasa panak bébék apa? Mary kan? Mary. Will you marry me berarti. Meri, meri. Berarti ada meri ngamah mi. Apa sih dah? Saya sih ngerti bahasa Inggris. Mana apa bahasa Inggris? Will you marry me? Will you marry me? Oh. Will you meri ngamah mi? I not yes. No. It's my dream, Mas. Main cilu, main cilu. Iya. Tawang ci nyawang. Nawang. Oh, jemak jit nih. Begitu? Sesap tau. Si besar bunguté, yang mau besar kan si ngidang orang. Will you marry me? Wah, bungut ci will you marry me? Ah, mati kedu. Sing metaksu ci ngomong gitu. Men ci coba nah. Nah, coba. Jangan liu sih. Oh, mati kedu. Adi mati. Aduh. Aduh. Nah, lu pragatang cang ngerayu Gung Ina lu. Gung Ina, maukah kamu inapkahi denganku? Woi, apa, apa? Inapkahi. Inap apa? Dinapkahi gitu. Mana oh, Gung, dinapkahi. Yén Gung Dina, mara dinapkahi. Ya Gung Ina kan kanggo ngilangang de nih. Mana dene? Inapkahi. Oh, inapkahi. Adi sing banyol lah biasanya kan. Nek, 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 nek. Sama gini. Sing ada nak gede, oh. Dan siap-siap, Ci. Cang ngerayu. Hai, Gung Ina. Gung Ina. Bapakmu kok tahu? Hah? Ini kan caranya. Tinggal main cek lek-lek ati tuh. Ajan. Ayo, Gung Ina, bapakmu jualan bakso ya, gitu contohnya. Kan saut aja, yo, kok tahu gitu yo. Oh. Ya karena saya bawa pentolnya dua gitu contoh nih. Oh, itu contohnya. Oh. Artinya Bang Ida mengandaikan, oh, bapakmu tukang kéné. Iya. Gitu, gitu. Oh. Bang. Kéné gitu. Kenapa lu? Bodoh nih, kéngkén nih. Eh, kéng adan. Banyak lagi. Bro ya, bro ya. Bro ya, bro ya. Uli negak dini. Pindah kamu. Pindah kamu. Mising orang mendap alu gitu. Padahal cang jelema orang malu. Ya nani kéto-kéto tawang ci kita orang aja ngorto. Will you marry me? Aduh. Lanjut panjang nah. Nah, nah, lanjut. Ayo Gung Ina. Ini siapa gak berangkat? Bapakmu tukang kéné ya? Mesti tukang Adi tukang kéné. Kan mana sih orang tukang kéné? Tukang bakso. Umpamakan profesi artinya. Oh, profesi. Ya. Hai Gung Ina, bapakmu kontraktor ya? Nah, cocok. Kontraktor apa tuh, cek lawak. Sing, sing, oh, iya, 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 iya. Aji ini ki. Dan. Oh, dan Aji ini ki. Paman ini dan. Paman dan, Aji dan, ben, ben. Oh, iwo dan iwo. Matua. Matua. Dan. Dan. Bapak sira. Jawab bedé. Oh, ini namanya nih. Aden. Marnir, nor, nir, nor. Oh ya, ampura balik pisan, ampura, ampura, ampura. Enggak main, makisir main, makisir kumu. Betul. Eh, uling ditu bolong gayané. Oh. Bangun itu seret, injun dek, ais. Kan ini negak. Main misi ngigel cara siap mapanggang. Iya dong. Aduh. Aduh. Melah mana, melah, melah mana. Yang melah ngayah. Penegak. Kayaknya. Eh, sing banyolan iya. Tahu. Aja. Yang saya ngerti ya, no? Tahu. Orina mara, iraga harus ngutang, iraga tamu mai. Melah ngayah. Melah ngayah. Pak melah mabalih, Pak. Tiang ngidang melah ngayah, yén Pak melah mabalih gitu. Oh, ya, takon Bapak ija ke makisir bengkok. Sing ada. Menang rika nggih. Menang, menang nggih. Hah? Oh, ke saji niki. Ampura lu saji. Itu ben masaut Déwa Agung Saji Lingsir. Oh, Déwa Agung Saji Lingsir. Ini Déwa Agung Saji mudanan, Dik. Yén cang kanggoang. Apa? Cok di. Cok di apa? Coklat tengah. Mau nak rayu sih, rayu, rayu nih dulu. Ah, bong hilang kita nih, bong. Ini, bong. Wah, hilang kita nih, bong. Awak deh, Cok deh. Apa? Wah, raga, wah, ragane orang ngomong kene. Iya, iya. Kepanjang nih. Cok deh. Cok deh. Tapi, oh. Sing kompak ya kunyang, kompak. Ani di depannya dong, kok happy. Ani di belakang tuh ibu-ibu apa tuh kayak gitu kena. Aduh. Eh, sing mau duduk, sing mau bongkol. Bumi kerupuk. Langsung bumi kerupuk. Oh, jam. Jam kuda udah sing tadi kono do Betara medal lewatan kin jam tengah 2. Ini jam kuda. Go jam tengah 3. Wih, di orang tuh. Bumi kerupuk jan. Oh, oh, misi, misi, misi ngemplang celuluk nih. Jani ada celuluk. Jen. Sing tepuk. Karena konden pesu. Luk. Luk, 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 luk. Nah, lu, cana kona lu, misi pesing. Pang benah, Mon. Josan aku nang. Weh, bau gerubuk, gumi misi celuluk kan. Oh. Dah pendak aja nih. Iya, pendak nih nih. Cuma takon dulu. Oh. Sapasira kénten, saya, aduh. Gumi kerupuk. Cang mau takon. Bukan lo gumi. Kesian. Lo, jiwa saudara mau takon. Belah kopi. Anak kéné. Kéngkén? Celuluké bo transmigrasi. Kija? Ke Sulawesi. Apa tuh? Nawa? Ah. Jani mapan becek jagaté. Ulian becek jagaté. Ulian becek jagaté. Dija? Di. Nih sing tung satwa sisan. Di Sidawa. Dija? Sidawa. Sidawa. Gunung Dawa, Klungkung tuh. Dawa nang ida idu ji. Takut, sida takut. Di jagat Kediri Raja. Di jagat Kediri Raja. Kediri ni jan brengmeng. Delod brengmeng. Eh. Hah? Adi Klungkung, adi. Apa? Hei, ajak milah. Adi Klungkung. Jani Jawa Timur, so Jawa Timur Malang. Sing tawanga nak Kediri ni di Tabanan. Adi di Jawa Timur, ke timurnya Jawa, Tabanan. Tabanan, aduh, Jawa Timur, aduh. Iya. Sing nawang ada kota Kediri mula seken ada. Dija? Tuh, ditu di Jawa Timur. Jani. Oh, mani ajak kecil melali. Sing, Calonarang ini di Kediri Jawa Timur. Kayu habis. Di Kediri satuné Koni. Koni. Si Koni. Aduh, sebenarnya nyén lengah, nyén bodoh nih, nenek. Nah, aja. Jadi gini, Gini. Mapan becek jagaté yén iraga mragatang sing sida, Bon. Saja. Mapan ada pinaka tadang aling-aling jagat Kediri Raja nih. Ah, itu patut tangkilin. Penakin. Mau siapa yang kan Gus D doang? Nana. Dawa kalih sampun ayas mijil sira Sri Nerapati. Hei, negak, nake negak. Nana. Ini main ujil bikin apa? Nang kenangan nih. Nggih. Anu kenang di siang. Hah? Kenang ini di siang. Oh, iya, iya. Kenang lah. Ya. Patra wangsa dugi batu. Sampun, sampun, sayuwakti agung, titiang atur ring, sampun, sampun, sampun. Iya, Rama Samudra Sri Narapati. Yen dipasih Baruna katon denira, waluya kadi Sang Hyang Baruna, mapalemahan dengan palungguh Ratu. Bagus. Ae. ring swarga. Waluya sakadi Sang Hyang Indra. Mawibawa. Nggih, titiang, Ratu, titiang.